refuse to come my DM, come patronize me, I go dey come una DM one after the other. Because dem talk say if Muhammad no go meet mountain, mountain go come down, come meet Muhammad. Una say start small, start small, na small business dey grow big. How I wan take grow big if you no patronize? Patronize the brand wey you fit choose. Patronize the brand wey go deliver. Na me be that. Make una biko, na the business wey dey put food for my table be this. I never get any other option. I never see one business. So make una biko, make una patronize me. What up, what up? Na your favorite computer vendor again. I am here to tell you that Yardney arrivals this week, make una clean o. Because if una snooze, una go lose. Na mugu dey go boutique, no go follow them o. I get plenty new arrivals this week, so make una biko, make una patronize me. I no get any other thing wey dey put food for my table, and I no fit ask for urgent 2K, so make una patronize me. What up? Shout out to all the customers wey dey always come through for me. Without una, where I wan dey? Without una, where I wan be?